Պարզապէս գիտէք, ոտքի պիտի մնայինք հաւատալու համար, որ ըսուեցաւ քիչ առաջ, որ Տէրը հոս մեր մէջ ներկայ է։ Եւ ոտքի մնալով պիտի յանձնենք մեր Տիրոջը, ինչպէս երգուեցաւ, աղօթքով մեր հոգերը եւ մեր ցաւերը։ Քանի որ հոստեղ ես կը հաւատամ, որ ամէն մէկս ունինք տարբեր հոգեր եւ ցաւեր, թերեւս նոյնիսկ ուրախութեան նիւթեր, որ անչափ ուրախ ես, որ կը մոռնաս քու աջդ ձախէդ։ Անոր համար եկէք մի քանի վայրկեան այսպէս մնանք եւ Տիրոջմէ խնդրենք եւ Տիրոջ յանձնենք մեր հոգերը եւ մեր ցաւերը։ Ամէն։ Եւ ո՞վ կը հաւատայ, որ երբ հաւատքով կը յանձնես, Յիսուս կ'առնէ այն հոգերը իր վրայ։ Ո՞վ կը հաւատայ։ Ես կը հաւատամ։ Յիսուսի անունով, Տէր, կը մօտենանք քեզի, մեր հոգերը, ցաւերը, մտածումները, մտահոգութիւնները, այսօրուայ վախը եւ վաղուան վախը, մեր ցաւերը եւ մեր իրարանցումները, յոգնած, բեռնաւորուած ըլլալով քու խաչիդ առջեւ կը դնենք։ Պարզապէս հաւատքով կու գանք եւ կը յանձնենք քեզի, գոհունակ սրտով, գիտնալով որ դու մեր Աստուածը, երկինքն ու երկիրը ստեղծողը, պատրաստ ես, ինչպէս ըսուեցաւ, մօտենալու մեզի, խոնարհելու մինչեւ մեզ եւ առնելու քո վրայ, Տէր, մեր բոլոր ցաւերը, հոգերը եւ տկարութիւնները։ Եւ անոր փոխարէն այս րոպէին մեզի տաս այն քու խոստումներուդ զօրութիւնը, այն խոստումները, որ դու կ'ուզես ամէն մէկ հաւատքով լեցուած մարդ ապրի երկնային խաղաղութիւնը եւ երկնային ուրախութիւնը։ Հաւատքով կը ստանանք հիմա, Յիսուս, այս վայրկեան։ Հալելույա, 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 հալելույա։ Փառք ըլլայ մեր Տիրոջը, այսօր, վաղը եւ յաւիտեան, ամէն եւ ամէն։ Կրնաք նստիլ, ուրախ եմ, փառք Տիրոջ։ Ուրախ ենք, որ այսօր միասին ենք, եղբայրներ, քոյրեր։ Ո՞վ հոս էր ուրբաթ երեկոյ եւ շաբաթ երեկոյ, ձեռքերը կը տեսնեմ։ Հա՞։ Լաւ, դարձէք ձեր կողմիններուն եւ նայեցէք անոնք, որ ձեռքերը բարձրացուցած չեն, եւ ըսէք, որ մեծ բան կորսնցուցիր, դուն չեկար ուրբաթ եւ կիրակի, ուրբաթ եւ շաբաթ։ Ըսէ, ըսէ, թող նախանձի քիչ մը։ Ըսէ, ըսէ։ Հալելույա։ Ըսէ քիչ մը։ Հալելույա։ Փառք Տիրոջ։ Մեծ բան կորսնցուցիր դուն։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Տիրոջ ներկայութեան մէջ բաներ մը եղաւ։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Բաներ մը եղաւ իրեն, բաներ մը եղաւ։ Թերեւս չես հասկնար ինչ եղաւ, բայց բաներ մը եղաւ։ Եւ այդ բաները երկնային բաներ են, որ կ'ուզէ ըլլայ քու մտքիդ մէջ, հոգիիդ մէջ, էութեանդ մէջ, քանի որ Յիսուս կ'ուզէ քու բոլոր ցաւերէդ անդին իր մեծութիւնը քեզ ցցնել։ Հալելույա։ Քու բոլոր մտահոգութիւններէդ անդին կ'ուզէ ցոյց տալ իր սէրը, իր զօրութիւնը, իր գերիշխանութիւնը։ Գերիշխան ըսել է բանի մը վրայէն աւելի վրան։ Հալելույա։ Ո՞վ կը յիշէ երէկ ինչի մասին խօսեցանք։ Աչքերս դէպի լեռները ստեղծող Աստուծոյ պիտի բարձրացնեմ, որմէ պիտի գայ իմ օգնութիւնս, հալելույա, եւ իմ օգնութիւնս Տիրոջմէն է, որ ստեղծեց երկինքն ու երկիրը։ Ամէն։ Ասիկա քիչ մը, քիչ մը քաջութիւն կ'ուզէ ասոր հաւատալը։ Հա՞։ Աս խօսքին հաւատալը հեշտ բան չի, հա։ Եւ շատեր կ'ըսէք ասիկա, հա, ես կը հաւատամ, ես ըսեմ, դիւրին բան չի ասիկա։ Կամ աս խօսքը ըսելդ, որ դուն կ'ըսես, ես կը հաւատամ, ես կը վստահիմ, ես կը յանձնուիմ այն Աստուծոյ, որ իր միածին որդին ղրկեց, որ տուաւ ինծի համար իր անձը, որ պատրաստ է հիմա ինձ մօտենալու, օրհնելու, բարձրացնելու այս վիճակին մէջ։ Այս վիճակին մէջ։ Կ'արգիլեմ քեզի աղօթես, Տէր, փոխէ վիճակը։ Ատի հաւատքի աղօթք չէ։ Հաւատքի աղօթքը այս վիճակին մէջ։ Այս վիճակին մէջ տեսնեմ քու փառքդ։ Հալելույա։ Ո՞վ կը հաւատայ անոր։ Անոր համար քիչ մը հաւատք պէտքութիւն ունիս այսօր։ Կ'ուզէք հաւատքնիս զօրանայ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ես եկած եմ ձեզի, կ'ըսէ, որ մի քիչ հաւատքի բաներ մը ապրինք, պարգեւներ մը զօրանայ մեր մէջ։ Բոլորս պէտքութիւն ունինք ամէն օր։ Ուրեմն մի ըսեր, որ ես 50 տարի է քարոզ կը լսեմ։ Ես լաւ գիտեմ, պատուելի ջան։ Այսօր Տէրը քեզի պիտի, ինչպէս է, նորութիւններ տայ։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Քովինիդ դարձիր, ըսէ, որ պիտի քանդէ եւ պիտի շինէ Տէրը քեզ այսօր։ Ըսէ, ըսէ, պիտի քանդէ եւ պիտի շինէ։ Քու կարծածներդ պիտի քանդէ, նոր երկնային բաներ պիտի շինէ քու մէջ։ Ամէն։ Կը հաւատանք անոր։ Ուրեմն այսօր շատ ժամանակ չունիմ, ուրեմն պէտք է որ շուտ քարոզի անցնիմ։ Այս խօսքը որ պիտի կարդամ, սրտիս մէջ դրաւ Տէրը այս խօսքը, հոս քալեց առաջ, եւ գիտեմ ինչու դրաւ, փառքը իրեն։ Հաւատացեալ ըլլալը, եղբայրներ, քոյրեր, այսօր խօսքս եկեղեցիին է։ Հաւատացեալ ըլլալը, այդ մարդը կ'ըսէ որ ես հաւատք ունիմ Քրիստոսի վրայ, խաչեալ յարուցեալ Քրիստոսի վրայ։ Կը հաւատայ որ խաչեալ յարուցեալ Քրիստոսը Սուրբ Հոգիով իր հետն է ամէն վիճակներու մէջ։ Անչափ կը հաւատայ որ գլուխդ ալ կտրես թէ, դուն պիտի շարունակես հաւատալ որ Քրիստոս գլուխիս կտրուած վիճակին մէջն է նաեւ։ Ամէն։ Ես կը տեսնեմ երբեմն տարբեր եկեղեցիներու մէջ, իմ եկեղեցիիս մէջ, Ֆրանսայի մէջ եւ ուրիշ տեղեր, կը տեսնեմ որ հաւատացեալը կը հաւատայ Յիսուսի, երբ Յիսուս կը պատասխանէ իր ուզած ձեւերովը։ Չէ՞։ Հազիւ Յիսուս իր ուզած ձեւերովը չպատասխանէր, ահաւասիկ հաւատացեալ մարդը, որ հոստեղը հալելույա կ'ըսէր քիչ առաջ, 5 վայրկեան վերջ բոլորովին կը գանգատի Տիրոջ դէմ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Տէրը չպատասխանեց իրեն իր ուզած ձեւերովը։ Եւ երբեմն հաւատացեալներ ըլլալով, մենք Տիրոջ կը հրամայենք, որ ինք պատասխանէ մեզի մեր ուզած ձեւերովը։ Եւ երբ որ կը հրամայենք եւ Տէրը իր ուզածին պէս չըներ, ահաւասիկ մեր աղօթքի նիւթը կը փոխուի, եկեղեցի այլեւս չենք գար, կը նեղուինք մարդանց հետ, եկեղեցւոյ հաւատացեալներուն դէմ, կը նեղուինք նախ հովիւին հետ, առաջինը հովիւը գլուխը կ'երթայ, յետոյ հոգաբարձուները, յետոյ եւ այլն, եւ այլն, կը նեղուինք ամէն հետ, քանի որ Աստուած մեր ուզածին պէս չպատասխանեց, եւ պէտք է որ Աստուած պատասխանէ իմ ուզածիս պէս։ Քովինիդ դարձիր ըսէ, դուն ո՞վ ես որ։ Դու ո՞վ ես որ կը կարծես թէ Աստուած քու ուզածիդ պէս պիտի պատասխանէ քեզ։ Հալելույա։ Եկէք միասին բանանք Գործ Առաքելոց։ Սուրբ Գիրքնիդ բացէք, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, ով հետը բերած է Սուրբ Գիրքը իր տունէն։ Հինգ հոգի միան։ Ձեր Սուրբ Գիրքները ձեր հետ պահեցէք, որ լաւ տեսնէք այն բառերը, որ Աստուած մէջէն պիտի փթրտացնէ քեզի համար այսօր։ Ամէն։ Ամէնիդ պետիկին պէս չէք, որ գոց գիտէք բառերը։ Հա՞։ Տէր օրհնէ։ Ուրեմն, ինչ ըսինք, Գործ Առաքելոց 16-րդ գլուխ, այստեղ մեզի ամէնը պիտի չկարդամ, մի քանի համարներ պիտի կարդամ, կը յիշեցնէ, թէ առաքեալները, Պօղոսը եւ Շիւան, երբ իրենք, Պօղոսը եւ Շիւան, երբ իրենք, սիրելիներ, կը քարոզէին, պարզապէս կը քարոզէին, ինչ որ Յիսուս ըսած էր իրենց։ Մէկ խօսքով նորմալ հաւատացեալներ էին։ Նորմալ կ'ըսէք դուք աստեղը։ Նորմալ հաւատացեալներ էին, կ'ընէին ինչ որ Տէրը ըսած էր իրենց կ'ընէր։ Կ'երթային այն տեղը, որ պէտք է երթային, կը խօսէին այն խօսքը, որ պէտք է խօսէին, կ'ապրէին պարզապէս նորմալ հաւատացեալներ։ Հիմա զարմանալի է, Պօղոս հիմա աստեղ գար, պիտի խանգարուէր մարդը։ Պիտի ըսէր, որ աս ինչ եղաւ ասիկա 2000 տարի, եւ նորմալները ինչ եղան։ Ո՞ւր են նորմալները։ Նորմալներուն ալ երբեմն եկեղեցին կ'ըսեն, «Լեռ են, տեղդ նստիր, կը բաւէ խօսիս»։ Նորմալ հաւատացեալը այն անձն է, որ հաւատայ թէ Յիսուս Քրիստոս իր Սուրբ Հոգիով իր մէջը կը բնակի, որ իրեն ղրկէ եւ իր պատուական գործերը պատմէ աշխարհի չորս կողմը։ Ամէն։ Նորմալ հաւատացեալ կա՞ մեր մէջ։ Փառք Տիրոջ։ Եւ այս նորմալ հաւատացեալները, որ իր գործը կ'ընէին, ահաւասիկ, պարզապէս, նորմալ ձեւով մարդիկ հակասեցան իրենց։ Հակառակութիւնը ըրին, ատի ալ նորմալ է։ Եւ որ դու նորմալ հաւատացեալ ես, կը քարոզես եւ կը խօսիս եւ կ'ապրիս նորմալ հաւատքի մարդիկ, կը տեսնես դիմացդ մարդիկներ աշխարհը, որ պիտի հակազդեն քեզ։ Եւ դուն, քանի որ նորմալ հաւատացեալ ես եւ գիտես, որ այդ բանը շատ նորմալ է, պիտի ըսես հալելույա։ Եւ ոչ թէ պիտի ըսես, «Վայ, ինչ եղաւ այսօր, ինչու ասանկ եղայ։ Ինչու աս մարդը այսպէս խօսեցաւ ինծի։ Մորալս ինկաւ, պատուելի ջան»։ Մորալ կ'ըսէք դուք։ Հա։ Հա։ Հաւես չունեմ, եղբայր, այս առաւօտ։ Ինչու՞, քանի որ մէկը քեզի հեռաձայն ըրաւ եւ քեզի հակառակ բան մը խօսեցաւ, եւ դուն էլ գնացիր։ Մէկ շաբաթ մեռար։ Եւ այստեղ կը տեսնէք, որ Պօղոսը եւ Շիւան նորմալ հաւատացեալ կը քարոզեն եւ կը գործեն այն բանը, որ պէտք է ընեն, քանի որ իրենք նորմալ են։ Ամէն։ Եւ այդ վիճակին մէջ, այդ բնական հաւատքին մէջ, բնական գործունէութեան մէջ դիմացը կը գտնան բնական հակառակ մարդիկներ, որ կ'ուզեն քանդել Քրիստոսի բնական խօսքը։ Ամէն։ Ո՞վ է աննորմալը հիմա ասոր մէջ։ Նայեցէք ինչ կը պատահի, ուրեմն, 16-րդ գլուխ, 22-րդ համարը, Պօղոսը եւ Շիւան կը քարոզեն, եւ բազմութիւնը անոնց վրայ դիզուեցաւ։ Զօրագլուխներն ալ բռնութեամբ անոնց հանդերձները հանեցին եւ հրաման ըրին, որ զանոնք ծեծեն։ Անոնց շատ վէրքեր տալէ յետոյ բանտ դրին, պատուիրելով բանտապետին, որ զգուշութեամբ պահէ զանոնք։ Ան ալ այսպէս հրաման առնելով, զանոնք ներսի բանտը դրաւ, ոտքերնին կոճղի մէջ ամրացուց։ Ներսի բանտը, գիտէք, զնտանն է։ Զնտանը գիտցա՞ք ինչ է։ Անգլերէն ի՞նչ կ'ըսեն, քանի որ ինչ են, հալելույա, ասէք քովիններուդ։ Հա։ Ներսի բանտը կը դնեն եւ անոնց ոտքերը կը կապեն գամերով, որ հազիւ ասանկ կ'ընես կը ցաւի, հա՞։ Հանգիստ չի գայ ասոր մէջ, հա՞։ Ի՞նչ կ'ըլլայ, ի՞նչ պատահեցաւ Պօղոսի եւ Շիւային։ Իրենք կը քարոզեն Քրիստոսի խօսքը, կ'ապրին իբր հաւատացեալներ, կ'ապրին իրենց կոչումը, կ'ապրին իրենց առաքելութիւնը, կ'ապրին իրենք ինչու համար որ կ'ապրին։ Համապատասխան կ'ապրին իրենց հաւատքին հետ, եղբայրներ, քոյրեր։ Համապատասխան, բերնէդ ինչ կ'ելլէ, այնպէս կ'ապրի։ Եւ ահաւասիկ այս մեր սիրելի երկուքը, որ բանտը դրուեցաւ, բոլոր մարդիկը իրենց վրան ելան, մի քանի մարդիկը, բազմութիւնը կ'ըսէ հիմա, բազմութիւնը գոնէ երեքէն աւելի է, չէ՞։ Հազիւ քեզի մէկը թերս կը նայի, ծուռ կը նայի, կը սկսիս խանգարուիլ։ Անոնք բազմութիւնը իրենց վրայ ելան։ Հալելույա։ Ի՞նչ պատահեցաւ։ Բազմութիւնը իրենց վրայ ելաւ։ Հանդերձները հանեցին մարդկանց մէջ եւ անոնց ամչցուցին մարդկանց մէջ։ Լաւ մը ծեծեցին, քեթեքը, փեթեքը զարկին իրենց գլխուն եւ անոնց բռնեցին, զնտանը նետեցին, ըսելով տարին բանտին խորունկը, մութ տեղը, ամենափակ տեղը, ամենավատ տեղը։ Եւ հոն, ատի չի բաւեր, ոտքերին ալ կապեցին, որ տեղերնէն չի շարժին։ Եղբայրներ, քոյրեր, ո՞ւր են այդ մեր սիրելի հաւատացեալները, որ երբ որ պզտիկ խնդիր մը կ'ըլլայ, իրենք իրենց չեն կորսնցներ։ Ես այսօր ձեզի կ'ուզեմ ըսել, եղբայրներ, քոյրեր, որ նայեցէք, եթէ դու Յիսուսի հետ կը քալես, բանտին ամենէն վատ տեղն ալ նոյնը պէտք է ըլլաս։ Եթէ դուն բերնէդ կ'ելլէ եւ կ'ըսես. «Ես Յիսուսը կը հաւատամ, ես Յիսուսի զաւակն եմ, ես Քրիստոսով կը քալեմ», ուր որ ալ երթաս, ինչ վիճակի մէջ որ ալ ըլլաս, նոյն մարդը պէտք է ըլլաս։ Կրնաք ամէն ըսել, ատեն ատեն ալելույա ըսել, իրաւունք կու տամ ձեզի։ Նոյն մարդը պիտի ըլլաս բանտին մէջ, նոյն մարդը պիտի ըլլաս երգի ատեն, նոյն մարդը պիտի ըլլաս այնտեղը, նոյն մարդը պիտի ըլլաս շուկային մէջ, նոյն մարդը պիտի ըլլաս թաքսերդ վճարած ատենը, նոյն մարդը պիտի ըլլաս ամէն տեղ, քանի որ դուն կը հաւատաս, որ Քրիստոս քեզի հետ է ամէն օր, ամէն վայրկեան, ամէն վիճակներու մէջ։ Հալելույա։ Եւ աստեղ ի՞նչ կը պատահի մեր սիրելի երկուքին։ Զարմանալի բան կրնամ կարդալ։ Եւ կ'ըսէ. «Կէս գիշերին, կէս գիշերին, Պօղոս ու Շիղա աղօթք կ'ընէին եւ Աստուած կ'օրհնէին»։ Եա, հայաստանցիները լաւ կ'ըսեն, եա։ Ի՞նչ կ'ընէ Պօղոսը եւ Շիղա, խելքդ գործած է, Պօղոս, ի՞նչ կ'երգես, ի՞նչ աղօթք կ'ընես, վիճակդ մէյ մը նայիր։ Վիճակդ մէյ մը նայիր, բանտին անկիւնն ես, ծակ տեղը, ոտքերդ կապուած է, խանգարուած վիճակ, վաղը ինչ պիտի ընեն քեզի չես գիտեր, ծեծուեցար, մարմինդ արիւնլուայ է, ամբողջ օրը քարոզեցիր, ծեծեցին, թքնեցին, հայհոյեցին, քաշքշեցին, յոգնած է մարմինդ, կէս գիշերին քնացիր, քիչ մը հանգիստ ըրէ, ի՞նչ ելեր ես աղօթք կ'ընես։ Ամէն։ Դուն ըլլայիր, ես ըլլայի, կ'ըսէի, հելէ քիչ մը քնանամ, քիչ մը, հա։ Սա վէրքերս հանգստանայ, ասոնց բերանը ասանկ թող ըլլայ, ասոնց ընտանիքը ասանկ թող ըլլայ, կ'անիծենք, կ'անիծենք, Յիսուսի անունով կը քանդենք բանտարկեալին ընտանիքը, կը քանդեմ ես քու ընտանիքդ սատանայ ըսելով, կը քանդեմ, եա, աղօթքներ կը սկսենք ընելու, հակավիճակ։ Եւ մեր սիրելի Պօղոսը եւ Շիղան միայն կ'աղօթեն եւ կ'օրհնեն։ Հիմա դու ըսէ ինծի, ի՞նչ կայ այդտեղ օրհնելիք։ Ինչո՞ւ համար կ'օրհնեն այդ մարդիկը։ Օրհնելիք վիճակ կա՞ր արդեօք։ Օրհնելիք վիճակ, ինչո՞ւ պիտի օրհնես Տէրոջ։ Տիրոջ առջեւ թերեւս կ'աղօթէր ըսելով. «Տէր, մեզի այստեղէն դուրս հանէ»։ Կամ կը հռչակէիր. «Յիսուսի անունով պիտի քանդենք այս բանտին շղթաները» եւ այլն։ Նայած հոգեւոր վիճակդ, գիտես։ Ամէն։ Նայած որ եկեղեցիէն եկած ես, ատ ալ կայ, հա։ Ամէն եկեղեցին իր աղօթքի բնաւորութիւնները ունի, հա։ Ալելույա։ Մէկը կ'ըսէ՝ «Կը քանդեմ Յիսուսի անունով», մէկը կ'ըսէ՝ «Տէր, խնդրեմ»։ Նոյն, հա։ Բայց ասոնք կարեւոր բաներ կ'ըսեն, կ'աղօթէին եւ կ'օրհնէին զԱստուած բանտին մէջ, ոտքերնին գամերուն մէջ, ձեռքերնին կապուած, եւ իրենք միայն գիտեն, թէ այստեղ է գաղտնիքը, գիտեն, թէ Յիսուս հոն է։ Ասի է գաղտնիքը, եղբայրներ, քոյրեր։ Գիտեն, թէ Յիսուս նաեւ բանտին անկիւնն է։ Թերահաւատ մարդը Յիսուսին կը դնէ իր կարծած տեղերը, բայց հաւատացեալ մարդը կը հաւատայ, թէ Յիսուս ամէն տեղ է։ Եւ հոն կը սկսին վստահիլ եւ կ'ըսեն. «Տէր, եթէ դու հոս ես, եւ եթէ մենք հոս ենք, հալելույա, մեզ կը բաւէ այդ բանը»։ Ամէն։ Եւ ոչ թէ խնդրեմ, Տէր, այս բանը փոխէ, որ ուրախ ըլլամ, այն բանը փոխէ, որ ուրախ ըլլամ, այսօր գլուխը փոխէ, այդ մարդուս ամուսինին վիճակը փոխէ, զաւակս փոխէ եւ այլն, որ ուրախ ըլլամ։ Ոչ, ես ուրախ եմ, քանի որ դուն հոս ես, պարզ, կէտ, վերջակէտ, էջը դարձուր։ Հալելույա։ Հիմա քովինիդ դարձիր, ըսէ, դուն ասանկ հաւատացեալ ես, ոչ թէ ասանկ բան մը կ'ուզես ըլլալ։ Ըսէք իրարու, ասանկ բան մը կ'ուզես ըլլալ, ասանկ հաւատացեալ մը, որ ամէն վիճակի մէջ գոհունակ սիրտ ունենաս։ Ամէն բանի համար աղօթք ըրէք, ամէն բանի համար կ'ըսէ, գոհունակ սրտով փառաբանեցէք Տէրը, ամէն բանի համար փառք տուէք եւ գոհութիւն տուէք, ամէն բանի համար, բանտին անկիւնին մէջն ալ պիտի փառք տաս։ Հալելույա։ Ծափ տուէք մէյ մը Տիրոջ, որ ասանկ Աստուած մը ունիք։ Ամէն։ Մի վախնաք, մի վախնաք, մի վախնաք, մի վախնաք։ Ծափ տուէք, սորվեցէք։ Նեղութիւններուն մէջ հոն է, որ աւելի պիտի փառաբանես Աստուածը։ Փառք Տիրոջ իմ նեղութիւններուս համար։ Կ'աղօթեմ, որ նեղութիւններ գան ձեր վրայ։ Աման պատուելի, շուտ դուրս ելաս եկեղեցիէն։ Անցեալ անգամ մեր եկեղեցին աղօթեցի, արագ մը մեյլով մէկը բան ըրաւ ինծի, գրեց. «Ո՞վ ինչ տեսակ աղօթք կ'ընես դուն, կ'աղօթես, որ մարդիկ պրոբլեմ ունենան»։ Ըսի, քանի որ պրոբլեմ չունենաս, դուռին առջեւ կու գաս, կ'երթաս։ Բայց պրոբլեմ ունենաս, աման Աստուած ըսելով գետին կ'իյնաս իր առջեւ։ Ի՞նչ է նէ, մեր սիրելիները, ահաւասիկ խնդիրներուն մէջ կը փառաբանեն Աստուած եւ կ'օրհնեն Աստուած։ Այստեղ բան մը կը պատահի, որ ես ինծի կը դողացնէ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Եւ մինչ անոնք, կ'ըսէ, կ'ընէին, աղօթք կ'ընէին եւ Աստուած կ'օրհնէին, բանտարկեալներն ալ մտիկ կ'ընէին։ Վայ, վայ, վայ։ Բանտարկեալները քու քեզի հետ ապրող մարդիկներն են։ Դրացիներդ, հավերականներդ, բարեկամներդ, շուրջկողմիններդ, անոնք, երբ որ քեզի կը նային, ի՞նչ կը լսեն քեզմէ։ Երբ որ քու բանտարկեալներդ եւ քու ընկերներդ, գործակիցներդ, երբ որ քեզի կը տեսնեն, որ դուն գործէն ներս կը մտնաս, ի՞նչ կը սպասեն քեզմէ։ Քու բերնէդ ի՞նչ խօսքեր կը լսեն։ Բանտարկեալները մտիկ կ'ընէին փառաբանութիւնը, բանտարկեալները մտիկ կ'ընէին օրհնութիւնները, բանտարկեալները կ'ըսէին. «Ասոնք խենթացած մարդիկ են։ Ասոնք խենթ են։ Ասոնք բանտին մէջ կ'երգեն, նորմալ բան չէ։ Ուրեմն ասոնք բան մը ունին, որ մենք կ'ուզենք գիտնալ»։ Հալելույա։ Իսկական հաւատացեալ Քրիստոսով լեցուած մարդը, երբ կ'ապրի իր իսկական նորմալ բնական վիճակը, նոյնիսկ ամենավատ վիճակներուն մէջ, այդ չորս կողմիկ մարդիկ կը սկսին խանգարուելու, ըսելով. «Վայ, ինչ կը պատահի այդ մարդուն»։ Ամէն։ Եւ նայեցէք ինչ կը պատահի հոս, 26-րդ համար, այս բառը շատ գեղեցիկ է։ Ո՞ր բառն է, գիտէ՞ք, հանկարծ։ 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 Բանտին մէջ, անկիւնաքարը, ամենէն վատ տեղը, կապուած վիճակին մէջ, հաւատացեալը փառաբանութիւն կ'ընէ, եւ հոն Աստուած չի կրնար լուռ մնալ, պէտք է շարժի։ 47-րդ Սաղմոսին մէջ կ'ըսէ, թէ Աստուած, ֆրանսերէն կ'ըսէ, կ'իշխէ իր գահովը, երբ իր ժողովուրդը կը փառաբանէ զինք։ Հալելույա։ Հալելույա։ Աստուած իր զօրութեամբ կը ներգործէ այնտեղ, ուր իսկական վստահութիւն կայ, գոհունակ սիրտ կայ, ճշմարիտ հոգի կայ, այնտեղ, ուր դուն գոհութիւն կը մատուցանես Աստուծոյ եւ ոչ թէ կը գանգատիս ըսելով. «Էս վիճակը լաւ չէր, ատ վիճակը լաւ չէր, ատ վիճակը լաւ չէր»։ Սորվեցէք գոհութիւն տալ Աստուծոյ ամէն բաներու մէջ։ Այն ատեն, այն ատեն Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, հանկարծ, եղբայրներ, քոյրեր, հանկարծ ի՞նչ կ'ըլլայ, մեծ շարժ մը կ'ըլլայ, հալելույա։ Քանի որ Տէրը իր գահով ներս կը մտնէ այդ բանտին մէջ։ Ու, հալելույա։ Կը զգա՞ք ինչ կը զգամ ես, ոչ թէ անանկ կեցեր ինձ կը նայիք։ Երանի կամերան չըլլար, գայի ասանկ ձեռքով մէյմը։ Յանկարծ շարժ մը կ'ըլլայ։ Ո՞ւր։ Գերեզմանի անկիւնին, ներողութիւն, բանտին անկիւնին մէջ։ Ուր որ շղթայակապ հաւատացեալներ կեցած են։ Տեղ մը, որ նորմալ չէ իրենց համար, հաւատացեալները երբեք շղթայակապ պէտք չէ ըլլան։ Միշտ կը քանդուի շղթաները, բայց իրենք չեն քանդողը, Տէրը պէտք է քանդէ։ Եւ անոր համար է, որ այնտեղ, երբ կը տեսնէ հաւատացեալներ, որ իրենք կապուած են դժուարութիւններու մէջ, խաբանքներու մէջ, մեղքերու մէջ եւ տարբեր վիճակներու մէջ, յանկարծ Աստուած ներս կը մտնէ, եւ երբ որ Աստուած ներս կը մտնէ, հոն անպայման շարժ պիտի ըլլայ։ Եւ այս բանը կ'ըլլայ քեզի համար, անպայման շարժ կ'ըլլայ քու կեանքիդ մէջ, երբ դուն կը սկսիս վստահութիւնով ըսել. «Տէր Յիսուս, փառք ըլլայ քեզի»։ Քու վիճակիդ մէջ։ Եւ այնպէս կ'ըսէ. «Բանտին հիմերը սասանեցան, անմիջապէս բոլոր դռները բացուեցան»։ Ե՞րբ եղաւ։ Ե՞րբ եղաւ։ Հալելույա, ի՞նչ է, կը հետեւի՞ք ինծի։ Ե՞րբ եղաւ, երբ գովութիւն եւ փառաբանութիւն եղաւ, հոն բանտին դռները բացուեցաւ, շարժ եղաւ, ամէն կապանքները ինկան։ Բանտապետը երբ արթնցաւ, կ'ըսէ, ու բանտին դռները բացուած տեսաւ, թուրը քաշեց, թուրը ըսել է սուրը, քաշեց եւ ինքզինք պիտի սպաննէր, կարծելով թէ կապուածները փախեր են։ Գիտէք, շատ նորմալ է, որ կապուածները փախէին։ Բանտի մարդիկը մէկ բան կ'երեւակայեն, կ'երազեն։ Ի՞նչ կ'երազէ բանտարկեալը։ Խենթ պիտի ըլլաս, որ բանտը ըսէ, որ դուրս ել, կ'ըսես, չէ, աստեղ լաւ եմ այսօր։ Մարդիկ մէկ բան կ'երազեն, դուրս գալ։ Բայց աստեղ բան մը կը պատահի։ Երբ որ բանտին դուռերը կը բացուին, երբ որ երկաթները, շղթաները կ'իյնան, եւ առիթ կը տրուի այդ մարդկանց, որ դուրս ելլեն, մարդիկ, սիրելիներ, չեն երթար։ Բանտի մէջ նստեր են դեռ։ Դուռերը բացուեր է, կ'ըսէ, հատէ նայիմ։ Հոս լաւ ենք։ Ինչո՞ւ։ Ո՞ւր է գաղտնիքը։ Ահա, մերսի։ Ո՞ւր է գաղտնիքը, հալելույա։ Ո՞ւր է գաղտնիքը։ Գաղտնիքը ատ է, որ փառաբանութիւն տեսան։ Տեսան, որ այդտեղ Տիրոջ ներկայութեան մէջ օրհնութիւն կայ։ Տեսան, որ Տիրոջ ներկայութեան մէջ շարժում մը կայ։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ մեծութիւն մը կայ։ Մարդիկ ըսին, աստեղ աւելի լաւ է, քան թէ դուրսը։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ աւելի լաւ է, քան թէ դուրսը, եղբայրներ, քոյրեր։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ շարժում կայ, քան թէ քու դրամիդ մէջ, քու բանկիդ մէջ, քու տանդ մէջ, քու վիճակներուդ մէջ։ Տիրոջ ներկայութեան մէջ աւելի մեծ օրհնութիւն կայ։ Հալելույա։ Անոր համար Տիրոջ ներկայութիւնը պիտի խնդրես, երբ փառաբանութեան Տիրոջ ներկայութեան մէջ ես։ Ամէն։ Բանտարկեալներն ալ խենթացան, քանի որ Տիրոջ ներկայութեան մէջ այս գլուխը չ'աշխատիր, սիրտը աշխատելու կը սկսի։ Ամէն։ Գլուխդ մի աշխատցներ, եթէ գլուխդ կ'աշխատցնես, Տիրոջ մեծութիւնը չես տեսներ։ Հալելույա։ Հիմա գործ ունիք, չէ՞, քիչ յետոյ։ Ո՞վ ինչ ունի ընելիք, քանի՞ ժամ մնաց, օլա, 10 վայրկեան են։ Ո՞վ ինչ ունի ընելիք։ Մի ըսէք, մի ըսէք։ Հիմա ըսենք, նէ աստեղ պիտի նստինք մինչեւ իրիկուն, հոս, Ադենայիմ։ Ըսենք, թէ Անգլիայի եկեղեցին մեզի կ'ըսէ, որ ձեզի այսօր նուէր, օրինակի համար, հա՞։ Եւ գործ չի կայ, ի՞նչ կ'ընենք։ Ինչպէ՞ս կը զգաք Տիրոջ ներկայութեան մէջ հիմա, եղբայրներ, քոյրեր, հա՞։ Ոչ թէ ժամիդ մը սկսար նայելու, պատուելի կը բաւէ այլեւս, ժամ անցաւ։ Աս բանտարկեալները իրենց առիթ տրուեցաւ, առիթ տրուեցաւ, որ իրենք դուրս ելլեն, իրենց կեանքը շտեն, իրենց ընտանիքին քով երթան, երեխաներուն քով երթան, առիթ տրուեցաւ, որ երթան անոնց իրենց կեանքը ապահովեն, բայց ոչ, Տիրոջ ներկայութիւնը շատ աւելի կարեւոր է, քան թէ դուրսի հրապուրիչ վիճակները։ Ասի է, եղբայրներ, քոյրեր, երբ դուն փառաբանութիւն կ'ընես, քու չորս կողմդ Տիրոջ կը մօտենայ եւ ոչ թէ աշխարհ կը վերադառնայ։ Հալելույա։ Մարդիկ կը նային քեզի, դուն ինչ կ'ընես, դուն ինչպէս կ'ապրիս, դուն ինչ կը խօսիս, դուն ինչպէս կը վազվզես, ինչ բանով կը զբաղուիս։ Մարդիկ կը նային, մեր չորս կողմը բանտարկեալներ կան, մարդիկներ կան, որ մարդիկ կը նային քեզի, մարդիկներ կան, որ պէտքութիւն ունին ազատագրուելու, քեզի կը նային, քանի որ ուրիշ մէկուն չեն կրնար նայիլ։ Ով սիրելի եկեղեցի, քրիստոնեայ ժողովուրդ, խօսքս ձեզի է։ Ամէն։ Հը։ Ի՞նչ եղաւ։ Հալելույա, փառք Տիրոջ։ Տիրոջ ներկայութիւնը հրաշալի այստեղ։ Կամ պիտի ազատագրէ Տէրը նաեւ քու կապանքներէդ քեզ։ Քու բերանդ պիտի լեցնէ նոր երգով։ Քու բերանդ պիտի լեցնէ երկնային երգերով։ Նոր երգ երգեցէք Տիրոջ։ Նոր երգ, նոր փառաբանութիւն։ Ինչո՞ւ, քանի որ Տէրը նոր, նոր, նոր գործեր կ'ուզէ ընել քեզի։ Քանի որ Տիրոջ նպատակը նորութիւն է քեզի համար։ Տիրոջ նպատակը երկնային օրհնութիւն է, ըսաւ քիչ առաջ պատուելին, օրհնութիւն է պիտի տայ, Տիրոջ նպատակը անիկա է, ուրեմն դուն քիչ մը Տիրոջ նայիր, քու կապանքներուդ մի նայիր։ Քանի որ կապանքներդ մէկ վայրկեանուայ հարց է։ Մէկ րոպէնոց հարց է քու խնդիրդ, Յիսուս երբ որ շարժի քու կեանքիդ մէջ, ամէն կապանքներ կը քանդուի։ Ո՞վ կը հաւատայ անոր։ Լաւ, ով կը հաւատայ, չէ, ով ապրել է այդ բանը, որ մէկ վայրկեանուայ մէջ յանկարծ բան մը եղաւ եւ մարդը բուռ փոխուեցաւ, աջէն ձախ գնաց, ձախէն աջ գնաց, նոյն մարդը չէ, փոխուեցաւ։ Ով կայ կրնայ ձեռքը վերցնել, որ գիտնանք որ ասանկ բաները միայն ես չեմ քարոզողը, դուք ալ նոյն բանը կրնաք ըսել։ Հրաշքները, Տիրոջ զօրութիւնը այսօր ամէն մէկուն համար պատրաստ է, բայց Տէրը կ'ուզէ որ դուն հաւատաս, Տէրը կ'ուզէ որ դուն սկսիս հաւատալու եւ ոչ թէ գանգատիս, այլ հաւատաս։ Հալելույա։ Նայեցէք ինչ կը պատահի, եւ այդ մարդը, բանտապետը, երբ կը տեսնէ որ դուռերը բացուեր են, կը խանգարուի, կ'ըսեն. «Վայ, վայ», ըսաւ, ամէն մարդ գնաց։ Բայց Պօղոս հետեւեալ խօսքը կ'ըսէ. «Դուն քու անձիդ վնաս մի ըներ։ Դուն քու անձիդ վնաս մի ըներ։ Եղբայրս, քոյրս, եթէ դուն Տիրոջմով եւ Տիրոջը չյանձնուիս եւ Տիրոջ լման վստահութիւն չընես, քու անձիդ վնաս պիտի ընես։ Եթէ դուն ամէն բանի համար չվստահիս, որ Աստուած, երկինք երկիր ստեղծող Աստուածը կրնայ շարժել եւ քանդել ամէն կապանքները, եթէ դուն լման անոր չվստահիս, դուն քեզի վնաս պիտի ընես, անչափ պիտի մտահոգուիս, որ թոքերու, երիկամունքներու պրոբլեմներ պիտի ունենաս։ Եւ ես ձեզ ըսեմ, հիւանդութեան երեք քառորդը մտահոգութեան հետեւանք է։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Անոր համար Տէրը ըսաւ. «Ես ձեզի խաղաղութիւն կու տամ», քանի որ գիտէ որ խաղաղութիւն ստանաս, առողջ պիտի ապրիս։ Ջիղերդ պիտի հանգստանան Տիրոջ ներկայութեան մէջ, բայց եթէ դուն Տիրոջ չվստահիս, որո՞ւն կը վստահիս։ Անոր համար կը փնտռես, կը փնտռես աստեղ անտեղ եւ դուն քեզի վնաս կու տաս։ Այս բանտապետը տեսաւ որ նորմալ բան մը չկայ աստեղը, մարդիկը հոն են դեռ, կամ վախցաւ որ հոն չեն, քանի որ տեսաւ որ ասի նորմալ չէ, ասանկ չի կրնար ըլլալ, բայց հոն ըսաւ. «Ես մեռնիմ աւելի լաւ է»։ Պօղոս կ'ըսէ. «Երբեք, քանի որ այս բանտարկեալները ամէն հոս են, մենք բոլորս հոս ենք։ Մենք այս վիճակին մէջ ապրեցանք այն Տիրոջ ներկայութիւնը, որ ուրիշ բան մեզի կարեւոր չէ»։ Քրիստոնեայ ժողովուրդը այս բանը կ'ըսէ։ Ամէն։ Ես կը հաւատամ, որ երբեմն Աստուած մեր աղօթքները լսած ատենը ականջները կը գոցէ։ Կ'ըսէ որ նորէն նոյն բանը աղօթեց ասիկա պէ, կ'ըսէ, երէկ աղօթեց իրեն, ըսինք, օքէյ, հիմա նորէն նոյնը կ'աղօթէ, որ կ'ըսէ, կը բաւէ պէ, յոգնեցայ այլեւս, եա։ Աղօթքներ կայ, որ դուն 20 տարի նոյնը կ'ըսես։ Աստուած կ'ըսէ, լաւ, հասկցայ, դուն կը հաւատա՞ս որ հասկցայ։ Եթէ դուն կը հաւատաս որ հասկցայ, ուրեմն աղօթքդ փոխէ, մյուզիկդ փոխէ։ Զանոնք դուրս բերելով, նայեցէք ինչ կ'ըսէ բանտապետը։ Կը տեսնէ որ Պօղոս հոն է, Շիղան հոն է, բանտարկեալները հոն են։ Զարմանալի բան մը կ'ըսես, նորմալ չէ ասիկա, նորմալ չէ։ Եւ ըսեմ ձեզի, հոգեւոր կեանքը նորմալ չէ։ Քրիստոսով ապրիլդ նորմալ չէ մարդկանց համար, բայց նորմալ է երկնքի ճամբին համար։ Հոգիդ ծարաւ է Յիսուսի, գլուխդ ծարաւ է աշխարհի։ Հիմա մեր խնդիրը ատի է, որ մենք գլուխը պէտք է լռեցնենք, հոգին պէտք է բանանք Տիրոջ։ Ասի է հաւատացեալին գործը։ Եւ Քրիստոս եկաւ անոր համար։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Ի՞նչ ընեմ, որ փրկուիմ»։ Ե՞րբ եղաւ քեզի վերջին դրացիդ, որ եկաւ քեզի ըսաւ. «Ի՞նչ ընեմ, որ փրկուիմ, քոյրիկ»։ Եղա՞ւ մէկը քեզի եկաւ վերջերս։ Շատ քիչ կը տեսնենք, հա։ Դուն կ'երթաս, փրկուիր, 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 փրկուիր։ Բայց մէկը չի գար քովդ ըսելով. «Ի՞նչ ընեմ, որ փրկուիմ»։ Ինչո՞ւ, արդեօք, ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ, հարցուցե՞ր էք այդ հարցը, ճամբան քալած ատեն, ինչո՞ւ մէկը չի գար քեզի չըսեր. «Ի՞նչ ընեմ, որ փրկուիմ»։ Հարցուցե՞ր էք։ Չէ, կ'ըսէք. «Էй, ասանկ է հիմա, 21-րդ դարը, հա, պատուելի ջան, հա, ասանկ է այլեւս»։ Հա։ Դուք ձեզի իրաւունք կու տաք, բայց սխալ է ձեր իրաւունքը, այդպէս չէ, քանի որ մարդուն հոգին նոյն բաները կը փնտռէ, նոյն բաներով կը զբաղուի, նոյն բաները պէտք է իրեն յագեցնէ, հոգին չէ փոխուած։ Շապիկը փոխուած է, բայց հոգին չէ փոխուած։ Ի՞նչ եղաւ, աս մարդը եկաւ եւ ըսաւ. «Ի՞նչ ընեմ որ փրկուիմ», քանի որ այս բանտապետը տեսաւ ասոնց մէջ ուրիշ զօրութիւն մը։ Ասոնց մէջ տեսաւ ուրիշ սէր մը, ասոնց մէջ տեսաւ ուրիշ օրհնութիւն մը, ասոնց մէջ ըսաւ. «Եթէ ասոնք երկնային բան մը չունին, նորմալ չէ»։ Եւ եկաւ. «Ի՞նչ ընեմ որ փրկուիմ, ինծի ալ տուէք ատոր գաղտնիքը»։ Հատի ըսել կ'ուզէ, հա՞։ «Ինծի ալ տուէք ատ ձեր գաղտնիքը, ինչ լաւ է։ Բանտին մէջ փառք կու տաք, բանտին մէջ կ'ուրախանաք, խնդիրներնուդ մէջ փառք կու տաք, աս ի՞նչ ասիկա, ինծի ալ սորվեցուր, ինծի ալ սորվեցուր»։ Եւ Պօղոս ըսաւ պարզ բանը. «Հաւատա որո՞ւն, Տէր Յիսուս Քրիստոսի, եւ պիտի փրկուիս դուն եւ, դուն եւ, դուն եւ քու ընտանիքդ», հա։ Հաւատա Յիսուս Քրիստոսի եւ պիտի փրկուիս դուն եւ, ինչո՞ւ ասանկ կ'ամչնաք կոր, բարձր ըսէք։ Դուն, հիմա ես պիտի ըսեմ անոնց, որ իրենց ընտանիքին անդամները փրկուած չեն, որ բարձրաձայն հետեւին աս խօսքը ինծի հետ։ Ճիշդ նոյնը ըսենք. «Հաւատա Տէր Յիսուս Քրիստոսի եւ պիտի փրկուիս դուն»։ Անոնք, որ փրկուած մարդիկ չունին իրենց ընտանիքին մէջ, թող հիմա բարձրաձայն ըսեն. «Պիտի փրկուիմ ես եւ իմ ընտանիքս»։ Մէկ հատ, հա՞։ Մէկ հատ, հա՞։ Աս խոստում է, հա։ Բայց Տիրոջ թոյլ տալու համար, որ փրկուիս դուն եւ քու ընտանիքդ, պէտքութիւն ունիս, որ դուն փառաբանող մարդ ըլլաս։ Շնորհակալ հոգի ըլլաս։ Ինչ բաներ կրնամ ըսել աստեղ, ինչ մեծ գործ կայ աստեղ ընելիք մեզի, մեր սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, բերնէդ հանէ դժգոհութիւնդ, բերնէդ հանէ այդ թերահաւատութիւնդ, երբ որ մէկու մը կը տեսնես, défaut-ն մի տեսներ անոր, défaut-ն հասկցաք ինչ է, հա՞, եանի սխալը մի տեսներ, մի ըսեր, իշտէ, հա, ասիկա, ասանկ կը խօսէ, չէ, հա, երբ որ մէկու մը կը տեսնես, ըսէ որ Յիսուսի անունով, Յիսուսի անունով փառք կու տամ, քանի որ Տէրը նաեւ այդ մարդուն մէջ գործեր կրնայ ընել, եթէ ինծի պէս մեղաւոր մը փրկեց, անոր ալ կը փրկէ։ Ամէն։ Չըլլայ որ մէկը ձեզի ըսէ, կամ դուք կարծէք, անիկա երբեք չի փրկուիր այդ մարդը, անանկ ըսէք նէ, գլուխտիդ պլուխտիդ, կապտակեմ, հա։ Ներողութիւն, անշուշտ, կատակ կ'ընեմ։ Քանի որ Տիրոջ համար, եղբայրներ, քոյրեր, Տիրոջ համար, եթէ քեզ փրկեց, անոր ալ կրնայ փրկել, դուն անկէ շատ լաւը չես։ Ամէն։ Եւ նայեցէք ինչ կը պատահի, հատէ կը վերջացնեմ կոր։ Նայ, ինչ է, եկաւ այդ մարդը, Պետրոս ըսաւ. «Պիտի փրկուիս դուն եւ քու ընտանիքդ»։ Եւ Տէրոջը խօսքը խօսեցան անոր, ասի քարոզչութիւնն է, վկայութիւնն է, հա, մէկուն տուն կ'երթաս սուրճ խմելու, նայիր ինչ խօսիր, քեզի նիւթ տամ քեզի։ Հա, ասոր անոր մասին խօսելու տեղ քեզի նիւթ տամ, անոր մասին խօսիր։ Ամէն։ Եւ Տէրոջը խօսքը խօսեցան անոր ու այն ամէնուն, որոնք անոր տանը մէջ էին, հա, տունը գացին։ Տունը գացին, հա։ Մեր եւրոպական երկիրներու մէջ շատ տուն չենք բերեր մարդիկ։ Սրահներուն մէջ կը տեսնուինք իրարու, մեր տունը թող չի գայ, թող չի տեսնես ինչ ունիմ։ Հա՞։ Հոս ալ անանկ է կարծէք։ Ասոնք տունը տարին, ամէն սիրտը բացաւ մարդը, ըսաւ. «Եթէ դուք այնպէս մարդ էք, որ նեղութեան մէջ փառք կու տաք Աստուծոյ, ուրեմն իմ տանս եկէք, ամէն տունս ձեզի է»։ Ամէն դուռը կը բանայ, դուռը կը բանայ եւ կ'ըսէ, նայեցէք աստեղ ինչ կ'ըսէ, եւ ամէնուն, որոնք անոր տանը մէջ էին, բանտապետը առաւ զանոնք գիշերուան նոյն ժամուն, կէս գիշերուայ։ Արդեօք կինը ի՞նչ կ'ընէր կոր տունը։ Գնա նայ որ դուռը բացաւ, ըսաւ. «Կին ջան, շուտ ել, 15 հոգի, 20 հոգի բերի ճաշի»։ Հա՞, քոյրիկներ, կը նեղանաք, հա, երբ որ ամուսինիդ հեռաձայն կ'ընէ, 10 վայրկեանէն կու գանք կոր, երեք հատ հոգի կայ հետս։ Ճաշ պիտի եփես լաւ, հա՞։ Կինը գիտցաւ, որ այս մարդուն բան մը եղեր է, քանի որ այդ բանտապետը նորմալ չէր, որ բանտարկեալները իր տունը բերէր։ Ամէն։ Ամէն։ Նորմալ չէր, որ բանտարկեալները իր տունը բերեն։ Ո՞ր մէկ բանտապետը իր տունը կը բերէ բանտարկեալները։ Խենթ պէտք է ըլլաս։ Ուրեմն բան մը եղաւ ասոր գլխուն։ Իմ ամուսինիս գլխուն բան մը հասաւ։ Նորմալ չէ ասիկա։ Ուրեմն նայիմ ինչ պիտի ըլլայ։ Բանամ տեսնենք ինչ պիտի ըլլայ։ Հետաքրքրուեցաւ կինը, յա։ Բացաւ դուռը, եկաւ 25 հոգի ներս մտաւ մի անգամէն։ Մարդը տեսաւ, որ անոնք կու լան, միւսը կու լայ, կ'երգեն, հալելույա կ'ըսեն, փառաբանութիւն կ'ըսեն։ Կ'ըսէ, «Աս ի՞նչ եղաւ անոր։ Եկէք նստեցէք նայիմ»։ Ճաշը կը դնէ, եւ ահաւասիկ փրկութիւն, փրկութիւն եւ փրկութիւն։ Հալելույա։ Բանտապետը առաւ զանոնք գիշերուան նոյն ժամուն ու անոնց վէրքերը լուաց։ Վէրքերը լուաց, ասի, կէս ժամ կրնամ ասոր վրայ քալել։ Վէրքերը լուաց, վէրքերը լուաց, վէրքերը լուաց։ Բանտապետը բանտարկեալներուն վէրքերը կը լուայ իր կնոջ առջեւ։ Թերեւս իր զոնքանչը անոր հոն էր, ան ալ կրնամ ըսել։ Թերեւս զոնքանչը կ'ըսէ, «Ի՞նչ կ'ընես, ծօ։ Անուժիմ, մի դպնար, ի՞նչ կ'ըլլայ, ի՞նչ չ'ըլլար։ Ձեռքդ մէյ մը չոճուխներ ունիս, ասանկ չ'ըլլար։ Տունը բերի ամենուն»։ Ասանկ խօսքեր ալ կրնար, բայց չէ, փոփոխութիւն մը եղաւ։ Հալելույա։ Կրնաք, տեսէք ինչ բաներ կայ, պարզ հատուածներու մէջ ինչեր կայ, որ կը բացուի մեզի, բայց ձեզի ըսեմ, եթէ իրական Յիսուսի զօրութիւնը մտաւ քու մէջդ, աս բաները բոլորովին կը փոխուին։ Ինչո՞ւ, քանի որ Տէրը գործելու կը սկսի քու մէջդ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Հաշիւ չես ըներ արդէն, մարդկային հաշիւ չես ըներ։ Բերեմ նէ, եթէ մարդը չմտաւ նէ, ինչ պիտի ըլլայ, ինքը ըսէ նէ, ինչ եղաւ, ոչ։ Տէր Յիսուս այցելած է այդ մարդուն, բանտարկեալները բոլոր տաներս կը մտցնէ։ Թո վէրքերն ալ կը լուայ, ճաշերն ալ կ'ըլլայ, եւ աւելի կարեւոր բան մը, բոլոր ընտանիքը կը մկրտուի։ Հալելույա։ Փառք Տիրոջ։ Եւ այսպէս պիտի վերջացնեմ։ Վէրքերը լուաց, մկրտուեցան ինք ու բոլոր իրենինները։ Ես վստահ եմ, որ երբ բանտարկեալները ներս մտան բանտապետին հետ, կինը արագ մը լուր տուաւ իր դրացիներուն։ Ըսաւ. «Եկէք, նայեցէք, բաներ մը եղաւ Մարկոսին»։ Ամէնն ալ եկան, ամէնն ալ Յիսուսի օրհնութիւնը տեսան։ Մարդոնց աչքերուն մէջէն, բանտարկեալներուն աչքերուն մէջէն, Պօղոսի շիղային աչքերուն մէջէն մարդիկ օրհնուեցան, ըսին. «Վայ, աս ինչ մեծ բան է, աս ինչ մեծ բան է, մենք ալ կ'ուզենք, մենք ալ կ'ուզենք»։ Եւ եթէ ուզես, պիտի փրկուիս։ Այն ատեն Սուրբ Հոգին եկաւ իրենց վրայ, անոնք ալ մկրտուեցան, անոնք ալ ապաշխարեցին, անոնք ալ, այս վերջին համարը կ'ըսէ, նայեցէք, անոնք ալ կ'ըսէ, բոլոր տունով ուրախացան Աստուծոյ հաւատալով։ Ես եւ իմ տունս Տիրոջ պիտի պաշտենք։ Տիրոջ նպատակը, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, ահա վերջացուցի, որ դուն եւ քու ընտանիքդ ուրախ ընտանիք, տուն եւ օրհնութիւն ունենաս։ Եւ այդ ուրախութիւնը բերես քու եկեղեցիիդ մէջ, որ եկեղեցին ամէն անդամները իրար նայելով, ամէնն ալ մեծնան Տիրոջ ներկայութեան մէջ։ Հալելույա, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, դուք որ Շիղա եւ Պօղոսներ էք, դուք որ Աստուծոյ քարոզիչներ պէտք է ըլլաք, դուք որ նորմալ հաւատացեալներ պէտք է ըլլաք, գացէք եւ նորմալ հաւատացեալ եղէք ամէն տեղ, ամէն վիճակներու մէջ, ամէն ցաւերուն մէջ, ամէն խնդիրներուն մէջ, եւ թոյլ տուէք, որ ձեր չորս կողմի մարդիկները ձեզի նայելով գան, քու տունդ, քեզմով եւ քու միջոցովդ մկրտուին, օրհնուին եւ ամէն Յիսուսը ըլլայ փառքը եւ միայն իրեն։ Հալելույա։ Յիսուսի անունով կը վերջացնենք։ Եւ ես կ'ուզեմ, որ այստեղ քարոզը միայն քարոզ չըլլայ, չըսէք, «Աման, ինչ լաւ քարոզեց»։ Հա, երկու օրէն ալ մոռնաք, չէ։ Նախ պիտի չմոռնաք, քանի որ կը ձայնագրուի, մի քանի օրէն կը լսէք, բայց, եղբայրներ, քոյրեր, լուրջ հարց։ Դուն կ'ուզես նորմալ հաւատացեալ ըլլալ, նորմալ Յիսուս Քրիստոսի հետեւող։ Դուն կ'ուզես բնական Տիրոջմով քայլող մէկը ըլլալ, քու ամենէ վատ վիճակներուդ մէջ հոն Յիսուս անունը բարձրացնել, քանի որ Յիսուս նոյնն է երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Եւ այն Յիսուսը հոս է։